Salam sejahtera, bersua kembali dan bertemu kembali dengan saya di channel Liu Green Fingers. Apa kabar? Sahabat-sahabat sekalian, sahabat-sahabat satu hobi pencinta tanaman durian. Beberapa pokok saya yang mungkin sesuai untuk dibuat top pruning ataupun pemangkasan pucuk. Jadi pada kali ini rasanya saya ingin berkongsi dengan Anda top pruning ataupun pemangkasan untuk beberapa pokok durian saya yang terpilih lah, yang sesuai untuk dibuat top pruning. So sebelum kita pergi ke lapangan, kepada Anda yang belum subscribe, Anda boleh bantu saya untuk mengembangkan dan memajukan lagi channel saya Liu Green Fingers dengan like. Yang penting subscribe, dan Anda juga boleh kongsikan kepada rekan-rekan Anda yang lain. Mungkin perkongsian video ini memberi sedikit manfaat ataupun maklumat ataupun info lah kepada rekan-rekan kita. Kepada Anda yang sudah lama subscribe dan lama mengikuti perkembangan channel ini, saya ucapkan berbanyak-banyak terima kasih karena Anda sentiasa menyokong dan support channel ini. Saya sebenarnya bukan untuk mengajar, sebab saya juga banyak yang perlu belajar lagi, tetapi saya cuma berfungsi dengan Anda apa yang saya buat di kebun. So sebelum kita pergi ke lapangan, saya sudah bersedia dengan alat pruning. Pokok-pokok durian saya belum ada yang besar, tidak perlu menggunakan gergaji, cukup alat pruning ini. Satu ini saja sudah cukup. Daripada Shopee, online Shopee. So, jom kita pergi ke lapangan sekarang. Jom. Ini adalah pokok pertama yang kita akan pruning, yang saya akan pruning kali ini. Oke, ketinggian sekarang lebih kurang mungkin mencecah 7 hingga 8 kaki. Rasanya sudah 8 kaki. Masuk 9 kaki sekarang, berumur 1 tahun 2 bulan durian nih. So apa yang kita perlu buat sekarang ialah top pruning, bermaksud kita akan pangkas batang utama di bagian ujung. So sama ada di situ, di sini saya akan tengok kemudian, mungkin saya akan potong di sini. So ini adalah batang utama, kalau Anda lihat. Batang utama, ini adalah batang utama. Kemudian di bagian pucuk batang utama ini kita akan potong. Saya akan potong lebih kurang di sini. Lepas nih. Oke, sahabat-sahabat sekalian, bercakap tentang kebaikan ataupun faedah top pruning ataupun pemangkasan pucuk. Oke, apabila kita potong pucuk ataupun pangkas pucuk top pruning, nutrien akan terhenti di bagian pucuk. Maknanya nutrien tidak akan fokus kepada ketinggian pokok ini, tetapi nutrien akan fokus kepada batang utama dan juga dahan. Ini akan membuatkan batang utama dan juga dahan akan cepat membesar. Oke, apabila cepat membesar, pokok durian kita akan cepat matang. Kemudian apabila cepat matang, pokok durian kita akan cepat berbuah. Jadi itu antara kebaikan kita lakukan top pruning ataupun pemangkasan pucuk. Oke, sahabat-sahabat sekalian, saya akan buat pemangkasan pucuk. Anda boleh lihat ketinggian pokok ini sudah lebih kurang 8 kaki lah. Umur 1 tahun 2 bulan, masuk 1 tahun 3 bulan. Mungkin ada dalam kalangan rekan-rekan ataupun sahabat-sahabat kita yang bimbang, risau atau takut untuk melakukan top pruning. Anda tak perlu takut. Mungkin ada juga yang merasakan sayang untuk buang bagian pucuk karena ialah nampak pokok durian yang subur, kemudian ada dahan-dahan di atas yang cantik. Tapi Anda tak perlu risau karena apabila kita potong bagian pucuk, tunas yang baru juga akan tumbuh untuk membentuk batang utama semula. Seperti yang saya katakan tadi, kita perlu potong supaya batang utama dan juga dahan-dahan sekunde akan menjadi lebih besar, kemudian cepat matang dan cepat berbuah. Anda tak percaya? Percayalah. So kita akan potong sekarang. Saya akan potong di bagian di sini.
Ini dia bahagian yang dibuang. Lebih kurang 1,5 kaki. Sayang, nampak sayang, tapi tak apa. Oke, ketiak bahagian dahan yang di bawah akan bertunas semula untuk membentuk batang utama. Yang penting batang utama dan dahan sekunda akan cepat membesar sekarang. Saya akan tunjukkan beberapa bulan dari sekarang mungkin perkembangan pokok ini, kita tengok seperti apa. Oke, bagian ini yang saya potong tadi, saya terpaksa naik di bagian atas sedikit, lereng untuk mendapatkan view yang jelas. Oke, ini dahan terakhir, kemudian saya potong lebih kurang 1 inci di atas dahan yang terakhir. Kemudian tunas di bagian ketiak dahan ini akan tumbuh semula untuk membentuk dahan, batang utama yang baru. Jadi kita tak perlu risau, kita tak perlu bimbang. Yang kita mau sekarang ialah nutrien di bahagian pucuk sudah terhenti buat masa ini. Jadi nutrien tidak akan fokus untuk ketinggian pokok, tetapi nutrien akan fokus ke batang utama dan juga dahan sekunda, dan menyebabkan batang utama dan dahan sekunda akan cepat membesar. Oke, so kita akan pergi ke pokok yang kedua. Oke, sobat-sobat sekalian, ini pokok yang kedua yang saya akan pruning, top pruning ataupun pemangkasan pucuk. Juga sudah lebih kurang 8 kaki, juga sudah agak tinggi. Umur pokok 1 tahun 2 bulan, lebih kurang macam yang pertama tadi. Memang serentak ditanam. Oke, bahagian bawah banyak rumput. Rumput juga tumbuh selepas saya baja sebatian 15 ya ramilah. So kita akan potong bagian pucuknya, sudah tinggi nih. Oke, kita akan potong sekarang. Baik, ini pokok yang kedua. Umurnya usia pokok ini lebih kurang sama dengan pokok yang pertama tadi. Antara pokok yang terawal saya tanam pada ujung tahun 2020 ya gini. So ketinggian juga sudah tinggi, pucuk sudah di atas, lebih kurang 8-9 kaki, umur 1 tahun 2 bulan, 1 tahun 3 bulan. So batang sudah hampir seperti lengan sekarang nih bagian bawah. So seperti tadi juga kita akan potong pucuk sekarang. Oke, jadi jangan takut, jangan risau untuk buat pemotongan pucuk, pemangkasan pucuk. Jadi saya akan potong di mana ya? Oke, kita akan potong di sini. Juga lebih kurang 1 kaki lebih. Ini dia yang dipotong tadi. Oke, selesai pemotongan ataupun pruning, top pruning yang ini. Untuk tidak memanjangkan sangat video kita, saya akan pruning 3 ataupun 4 saja. So yang lain tuh saya akan pruning kemudian lah. Oke, ini adalah pokok yang ketiga yang saya akan pruning ataupun top pruning, pemangkasan pucuk untuk kali ini. Anda boleh lihat 1 batang utama sahaja dengan dahan sekunda. Ada penyakit-penyakit, serangan serangga. Lihat, ulat, lipat ataupun gulung daun. Ini disebabkan oleh kulat. Anda lihat. Jadi perlu kawalan serangga dan juga kawalan kulat untuk pokok ini. Pucuk tengok tidak berapa sehat. Banyak kesan serangan. Oke, selesai pruning pokok yang ketiga. 1 batang utama, dahan sekunda, kemudian top pruning di situ. Ini adalah batang utama. Ini adalah masalah dahan V atau dahan Y yang saya selesaikan tempo hari.
Kemudian saya sudah buat top pruningnya ataupun pemangkasan pucuknya di sini. Nanti akan keluar pucuk baharu di situ untuk membentuk batang utama. Rasanya cukup perkongsian video pada kali ini. Aktiviti saya di kebun, top pruning ataupun pemangkasan pucuk, bagaimana cara untuk membuat faedah dan manfaat yang kita akan dapat apabila kita buat cara ini. Sebelum saya mengakhiri video kali ini, kepada Anda yang masih belum subscribe, Anda boleh lakukan sekarang. Tekan butang subscribe, like, kongsikan kepada rekan-rekan Anda yang lain. Kepada rekan-rekan sahabat-sahabat saya yang sudah lama subscribe dan juga sudah lama support dan juga menyokong channel ini, saya ucapkan berbanyak-banyak terima kasih dan teruskan menyokong channel Liu Green Fingers. Bertemu dan bersua Anda lagi di perkongsian video yang lain. Bye. Saya selesaikan masalah serangga dan ulat kena buat semburan.